Үтүө күнүнэн! Саргылаах Саҥа дьылынан! Биһиги бүгүн Атамай нэһилиэгин элбэх оҕолоох ийэтигэр, хатабыллаах хаһаайкатыгар Алексеева Татьяна Владимировнаҕа ыалдьыттыы кэллибит. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги бүгүн Татьяна олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын, ситиһиитин туһунан кэпсэтэ таарыйа Саҥа дьыллааҕы остуол киэргэл буолар бүлүүдэтин оҥорон көрдөрүөхпүт. Татьяна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн барыгытын кэлэн иһэр саргылаах Хаҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһиги бүгүн Хаҥа дьыллааҕы остуолбутун киэргэтэрбитигэр сөптөөх гына кэлэр сылбыт символын оҥорон кэрэ көстүүлээх гына салаат оҥорон ууруохпут. Чара Татьяна, бу манна туох ингредиеннэр наадаларый? Хас биирдии хаһаайка билэрэ буолуо. Саамай судургу, боростуой түргэнник оҥоһуллар салаат крабовай салаат. Кини буоллаҕына, били элбэх уута-хаара суох, ол иһин кинини биһиги бүгүҥҥү символбытын оҥорорбутугар основа курдук туттуохпут. Ол курдук, бу салааппытын оҥорорбутугар биһиэхэ наада буспут ириис, туустаах оҕурсу, горох, кукуруза, крабовай палочка, сымыыт, ону таһынан киэргэтэрбитигэр салаат илиистэрэ, помидор, Уонна сибиэһэй оҕурсуу. Чааҕалыахха. Маҥнай тугур мин кырбыам. Миэхэ тугу биэрэҕин? Так, эн оҕурсуугун буоллаҕына кыракый соломка канаҥын кырбастыы турар. Мин буоллаҕына билигин халаатым основатын оҥороммун, рис, уже буспут риспин куттум. Аны модьу гынан кээһэрим була хэптэ. Татьяна, чэ, бэйэҥ тускунан кэпсэтиэххэ. Маҥнай оттон хас оҕолооххун, туох дьарыктааххын туһунан кэпсэтиэххэ аспытын астыы олорон. Аһа, эн элбэх оҕолоох үчүгэй ийэ буолаҕын. Биир-биир оҕолоргун кэпсэн билиһиннэр эрэ. Мин буоллаҕына бэйэм биэс оҕолоохпун. Улахан кыыһым Надя быйыл уже 11 кылаас, оскуоланы бүтэрээри сылдьар. Оскуоланы бүтэрдэҕинэ медицинскэй үөрэххэ туттарса бараары былааннаахтык үөрэнэ сылдьар. Ол кэнниттэн иккис кыыһым Алексина, кини ахсыс кылааска үөрэнэр. Ол кэнниттэн буоллаҕына Никита диэн уоллаахпын, кини сэттис кылааска үөрэнэр. Ол кэнниттэн кыра кыыһым Лейла, кини буоллаҕына бэһис кылааска үөрэнэр. Уонна хаамай кырабыт Богдан диэн ааттаах, кини билигин подготовительнай группаҕа детсадка сылдьар. Оҕолорум буллаҕына туох араас туох куруһуоктарга, дьарыктарга бардыгар сылдьаллар. Ордук сөбүлээн спордунан дьарыктаналлар, ону таһынан НПК-ларга кыттаннар эмиэ араас проекттары кэпсииргэ, көмүскүүргэ, үөрэнэннэр эмиэ үчүгэй хатабыллаахтык кытталлар. Быйыл хаҥа оскуолаланныгытчы? Аха, быйыл хаҥа оскуолаланныбыт. Наһаа үчүгэй хаҥа оскуолаҕа киирбиппит, олох оҕолор үөрүү бөҕөтө. Олох күнүү быһа онно сылдьаллар кинилэр. Атамай оскуолата агро хайысхалаах республикаҕа биир бастыҥ үлэлээх оскуоланан буолар. Үрдээх интэриэһинэй оҕолорго дьарык бөҕөтүн тэрийэллэр дии. Так, оттон Татьяна, эн бэйэҥ уопсайынан туох үөрэхтээххиний, дьарыктааххыный? Мин бэйэм төрүт Атамайбын, манна төрөөбүттүм, улааппытым. Биһи буоллаҕына папабыт Алексеев Александр Александрович диэн этэ. Кини буоллаҕына бэйэтэ орто эмиэ олох творческай киһи этэ, ылларын иин олус сөбүлүүр этэ, араас күрэхтэргэ иин көхтөөхтүк кыттар этэ. Так баҕайы акыллаах этэ бэйэтэ улаханнык ыалдьан хомойуох иһин олохтон туораабыта. Билигин буоллаҕына бэйэм биэс оҕобун иитэн-үөрэтэн, олоххо бэлэмнээх гынатын буолалларыгар кыһалламмын оттон тэбис-тэҥҥэ туох баар үлэҕэ барытыгар илдьэ сылдьабын. Таня, оттон бэйэҥ үлэҥ, дьарыгыҥ хайысхатын туһунан кэпсээн аҕалаатахха? Мин бэйэм буоллаҕына олус элбэх араас хайысхаларга туохтаахпын, үөрэхтээхпин. Тыа хаһаайыстыбатыгар үөрэнэ сылдьыбытым, социальнайга үөрэнэ сылдьыбытым, психологка үөрэнэ сылдьыбытым. Уонна государственное муниципальное управление диэн дьаһалта үөрдүҕүн үлэтин үөрэҕэр үөрэнэ сылдьыбытым. Бэйэм буоллаҕына өр кэмҥэ олохтоох дьаһалтаҕа үлэлии сылдьыбытым. Онно мин буоллаҕына семьяга үлэлээбитим, пресс-секретарь дьон үлэтэ баар этэ. Ол онно сылдьаммыт дьобутуох баар нэһилиэк таһымнаах буолар тэрээһиннэри, улуус, оту нэһилиэк эрэ буолбатах, нэһилиэк, улуус, республика таһымнаах тэрээһиннэри, били биһиги олохтоохторбут кыттар тэрээһиннэрин барытын көтүппэххэбит видеоҕа, хаартыскаҕа, дэлби барытыһа дьон уһулан, дьону били барытын үйэтитэр үлэлээх этим. Ону таһынан буоллаҕына олохтоох хаһыат таһаарар этибит, Атамар сирдьитэ диэн. Ону наһаа үчүгэй эмиэ улахан интириэһинэй баҕайыта үлэлииргэ. Эмиэ дьоннортон маннык интервью ылалабыт, ону маны кинилэр били олохторун-дьаһахтарын уһуламмыт дьэ били дьоҥҥо сэргэҕэ сырдатар курдук гына видеомонтажтаан игиннээн таһаарар этибит. Наһаа үчүгэй үлэлээх этим, үлэбин сөбүлүүр аҕай этим. Ол кэнниттэн бу ол үлэлии сылдьаммын били дьон сэргэ уже үөрэнэн, били туох баар хаартыска буоллун, грамота буоллун, махтал суруктар, чараас инник полиграфия өҥөтүгэр наһаа наадыйаллара биллэр этэ. Били мин холобура хаһыат таһаарабын, ол били мероприятиелар хаартыскаларын игин били дэлби таһааран, стендаҕа таһааран ыйаан сырдатар үлэлээх этим буллаҕа дии. Ол иһин били олохтоохтор эмиэ бэйэлэрин лично хаартыскаларын эмиэ таһаартарыахтарын баҕараллар этэ. Ол иһин ону иһиттэрэммин оруобуна бу наһаа үчүгэй били соцконтракт диэн программа баар этэ. Улахана били хаҥа эмиэ биллибитэ. Аны ол соцконтракка кыттаммын дьэ бу профессиональный фотоаппарат, принтер игин олунаммын дьэ үлэбин хаҕалаабытым. Ону ол ол хаҕана соцконтрагаларга били самозанятый буолуохтааххын диэн ирдэбиллээх этэ. Ону үлэлии сылдьаммын оннук ылан бараммын самозанятай буолбутум. Эн буоллаҕына билигин тутуһаммыт оҕурсууну просто маннык кольца гынаҥҥын кырбаан бэлэмнээн кэбиһэр сөп, ата халаакка кутаайаҕын тута. Бу мантайгынан сиэттэрэҥҥин эн бэйэҥ урбаан эйгэтигэр киирбитиҥ дии. Маны кэпсэтиэхтэрэ. Ол кэнниттэн аны самозанятай буолан бараммын хайдар аны ИП буолуохханаан кэлбитэ. Били хайдар арый кыралаан били урбаан эйгэтигэр киирэн эрдэҕим дии. Ол ИП буолан бараммын дьоно маҕаһыыммытын оҥорон хаала арыйан хаалаабыппыт. Ол хаҕана ол чити маҕаһыыммытын арынан бараммыт. Ол маҕаһыыммытын буоллаҕына маннык дьоммут урукку эргэ дьиэтигэр оҥостуохпут сөп. Киэҥ-куоҥ баай улахан баайы дьоммут дьиэтэ баар, эбээлэхпит дьиэтэ. Ол ону үчүгэй баатык бартын били ремоннаан, краскалаан, маскалаан үчүгэй баатык оҥостубуппут. Аны хайда эрэ өссө эбии тугу эрэ маннык эппит киһи диэн хайда эрэ өй киирэн кэлбитэ. Туох эрэ буолла да били оҕолорбун кытта бартын ньүүшэ баты сөбүлэһэбит. Ону оҕолорум буоллаҕына идеяларынан ол наһай попкорн уонна сахарнай баата аппараттарын ылыахха диэн буолла. Оннук оҥорон биһи оҥоруохпут дииллэр үчүгэй баайтыгар. Ону оҕолорум этиилэрин эмиэ өйөөммүн оннук хаччы мунньунан бараммыт ыллыбыт. Попкорн оҥорор аппарат ыллыбыт, сахарнай баата оҥорор аппарат ыллыбыт. Сону оҥорон хаҕалаатыбыт. Ону кырдьык наһаа үчүгэй били хаттара били нэһилиэккэ эмиэ хаҥа били туох буолан эмиэ дьон сэргэ сэҥээрбиттэрэ, били олох хакааһынан кэл да кэл буолаллар. Иннэтэ дьэ били оҥолор оҥордохторун аайы барыта атыыга утары баран иһэр. Ол иһин үчүгэй баҕайы эбит диэн буолбута. Попкорн сахарнай бааты үксүн били оҕо аймахылар буоллаҕа дии. Ону нэһилиэнньэ били орто хаастаахтарыгар игиннэригэр улахан дьоҥҥо буоллун хайда эрэ маннык обычно били итиилии буспут ас игин наада курдук этэһэ. Хата оннукка наадыйаллара биллэр этэ. Ону онон эмиэ хайдах куйдаан бараммыт эмиэ били хаччыбыты мунньа-мунньабыт аны дьэ оһохтору ылан хаҕалаабыппыт. Ол курдук бастаан ылбыт оһохторбут пицца буһарар оһох ылбыппыт, курица гриль буһарар оһох ылбыппыт, шаурма оҥорор били гриллербытын ылбыппыт, плиталарбытын, индия духовка, дьоннук били барытын ылан хаҕалаабыппыт. Бу улахан оһохтору хайдах ылыахха сөбүй, дьон холоро улахан оһохтор, профессиональный оһохторбут ол сыаналаахтар буоллаа дии. Мээнэ киһи ыллыҥ да ыласпаккын диир курдук. Ол иһин хантан үбүлэниэххэ сөбүй, урбааннар урбааннарга итинник өттүгэр хантан туох өйөбүл баарын диэн билсэн, ыйыталаһан бараммыт. Ровно били эмиэ соцконтракка киирсиэххэ сөп диэн буолбута, ИП-ларга ИП-лар эмиэ кытталлар диэн. Ону критерийинэн ровно хапсар буолбуппут. Былырыын октябрь-ноябрь ыйдарыгар бэйэбит олохтоох уолаттарбытыгар, уус уолаттарга буоллаҕына бу саҥа маҕаһыыммыт, кафебыт дьиэтин туттарбытым. Дьон именно кэлэн олорон чэйдээн, сынньанан ааһар сирэ баар буолуон баҕараммыт оннук гынан туттарбыппыт сөп. Олор бу төһө да били кыантыртан, тэйиччи, түгэх сытар дэриэбинэ буолларбыт, ону биһиги нэһилиэкпит дьоно сэргэтэ тоҕо оннук биһи олохтоохторбутугар условия суох буолуой диэн. Тоҕо ол киэҥ кэрэбиһээт баар буолуохтаах диэн буолбатах буоллаҕа диэн. Дьон олоҕо тупсарын туһугар. Били бэйэм туспар диэн буолбатах. Хатар били нэһилиэкпит арый тупсан хайдан иһэрин туһугар диэн хатары оннук барда ханааннан хиттэрин баран иһэр. Нэһилиэнньэ үөрэннэ. Аха, олохтоохтор үөрэнэн, олох наһаа үөрэллэр. Манна үчүгэй баа биһи нэһилиэкпитигэр олох олорон сынньанан ааһар, билигин даже кыһын буоллун, хайын буоллун. Киирэн тутан аҥарда сэлэһэн нэһилиэк хорунуун истэн иин аахаллара буолу бэйэ-бэйэлэрин көрсөн дии. Оннук мустан даҕаны олороллор, оҕолор даҕаны ааһан иһэн дьаллар. Үлэһит кыргыттар бөҕөлөөххүн хас үлэһиттээххин? Уопсайа үс үлэһиттээхпин. Ол курдук биир көмөлөһөөччүлээхпин. Баттах кухнябар повар көмөлөһөөччүтэ диэн. Уонна тэрэ кафебытыгар икки продавец кыргыттардаахпын. Кафебытыгар менюбут күн аайы уларыйа турар. Ол курдук сүрүннээн эбиһэт били миин торуой хайаан да баар буолар. Ону таһынан бурдук астара баар буолаллар, бэрэскилэр, лэппиэскэлэр, алаадьытыгар тиийэ баар буолар, сладкай выпечкалар баар буолаллар, бисквиттэр, булочкалар. Чара Татьяна аны салааппытын ингредиеннэрин барытын быстыбыт быһалаах, бэлэмнээтибит. Онуттан майонезтыыбыт быһалаах да? Кукуруза кутарбыт хаалла. Оны букуйан бараныммыт майонезтаан кэбиһиэхпит. Онута формалыырга киирэбит боди. Бу кукурузабытыттан мана аҕыйах устуканы хаалларыахпыт. Киэргэтэрбитигэр наада буолуоҕа. Хэптэ. Майонез. Элбэх буолуо. Чэрэ күндү көрөөччүлэр, бу бүгүн биһиги Татьяналыын оҥорбут үрдээх интириэһинэй кыраһыабай кэлэр сыл символа бэлиэлээх салааппыт бэлэм буолла. Махтанабын Татьянаҕа бүгүҥҥү биэриигэ анаан бэйэҥ бу сүбэҕинэн салаат киэргэтиитин көрдөрбүккэр онуттан бэйэҥ ситиһиигин, олоххун, дьаһаххын, көпсээҥин бу биэриибитин көрөр сахабыт дьонугар-сэргэтигэр бэйэҥ туһалаах үбэлэргинэн күүс-көмө өйөбүл буолбутуҥ буолуо диэн эрэнэбин. Онуттан салгыы үлэҕэр-дьаһаххар өссө чыпчаалары ситиһэргэр баҕарабын. Үүнэр саҥа сылга дьиэ кэргэҥҥитигэр баҕарабыт иллээх-эйэлээх олоҕу, чэгиэн доруобуйаны, куруутун үөрэ-көтө сылдьын, ыалдьар диэни билимэҥ, бэйэ-бэйэни харыстаһын уонна туруоруммут сыалгытын куруутун ситиһэр буолуҥ.